Ытыктабыллаах учууталлар, күндү үөрэнээччилэр, эһигини Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан орто оскуола төрүттэммитэ 115 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитэ-истиҥник эҕэрдэлиибин. 55 сыл анараа өттүгэр, ол аата 1966 сыллаахха биһиги 20 оҕо оскуоланы үөрэнэн бүтэрбиппит. Ол сүүрбэ оҕоттон аҕыспыт уол, 12 кыыс этэ. Уолаттар бары аармыйаҕа барбыппыт. Кыргыттар былаана оччотооҕу бэрээдэгинэн икки сыл производствоҕа үлэлии фермаларынан тарҕаспыттара. Ол кэнниттэн дьэ икки сыл ааспытын кэннэ бары ким туох хатанарынан үөрэххэ киирэ сатаабыппыт. Билигин ааҕан ааҕан көрдөххө, 20 оҕоттон 12 оҕо үрдүк уонна анал анал үөрэхтэргэ үөрэнэн идэ ылбыт эбиппит. Ол идэбитинэн үлэлээн-хамсаан кэллибит, тугу ситиспиппитин бүгүн отчут курдук бу төрөөбүт оскуолата отчуот курдук ахтан аһарарбын көҥүллээн. Иннокентий Степанович Жегусов Чащинин уруһуй учуутала, кини үлэтэ-хамнаһа үлэҕэ албан аат үһүс степеннээх уордьанынан уонна Саха Республикатын күлээх учуутала уонна да элбэх наҕараадалардаах. Екатерина Ильинична Аржакова кини пионер баһаатанан үлэлээбитэ уһуннук, кини үлэтэ эмиэ таһаарыылаах үлэ буолан Российскай Федерация үөрэхтээһинин туйгуна диэн бэлиэтэммитэ. Онтон кэлин бу Утум диэн учууталлар холбоһуктарыгар күүстээх үлэтин иһин Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо аатын ылбыта. Аржакова Анастасия Ивановна сааһын тухары бухгалтер, араас тэрилтэргэ бухгалтынан үлэлээбитэ, үлэ ветерана мэтээллээх уонна Үлэлээбит тэрилтэрин аатыттан үчүгэй сыанабылы ылбыта. Вырдылина Клара Гаврильевна ЯГУ историко-филологическай факультетын бүтэрбитэ, идэтинэн учууталлаабыта, республика хаһыаттарыгар үлэлээбитэ, кэлин сүрүннээн Архыыптары хасыһан, төрөөбүт Чөркөөҕүн уонна Сталин аатынан холкуос олоҕун-дьаһаҕын үөрэтэн, сүрдээх улахан фундаментальнай үлэни уруйан таһаарда, дойдум дьиэбэгэнэ диэн. Ону таһынан кини үлэлэрэ Чөркөөх диэн кинигэ бастакы иккис томнарыгар киирбиттэрэ. Игнатьева Ольга Михайловна эмиэ сааһын тухарына оҕону иитигэр үлэлээтэ, Кыйы бөһүөлэгэр олорор, эмиэ үлэ бэтэрээнинэн Аатын ылан мэтээллээх уонна олохтоох нэһилиэгэр биир ытыктанар ийэ хотун буолар. Чурапчыга олохсуйбут Гуляева Валентина Николаевна бу Чурапчы улууһугар биир ытыктанар киһи. Кини Чурапчы бөһүөлэгин саамай улахан киэн туттар детсадтарын халайбыта, тутуутун ыыттарбыта, 27 сыл сэбиэдиссэйдээбитэ, Чурапчы улууһун Бочуоттаах олохтооҕо уонна Российскай Федерация үөрэхтээһинин туйгуна. Мурунова Полина Дмитриевна эмиэ олоҕун оҕону иитиигэ анаата. Кини үлэтэ-хамнаһа Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ диэн анал ааты уонна Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах гражданин олохтооҕо диэн аатынан наҕараадаламмыта. Биһи кылааспыт үрдүк спортивнай кылаас этэ. Ону сүрүн тугунан көҕүлээччинэн уонна бэйэтэ кыттааччынан Василий Петрович Толощуков этэ. Кини волейболга даҕаны, теннискэ даҕаны барыта тэҥҥэ үчүгэйдик оонньуур оройуон сборнай хамаандатын чилиэнэ этэ. Ол курдук биһиэхэ элбэх хайыһардьыт Володя Лопатин диэн, Иван Захаркин диэн, Семен Захаров диэн итиннэ элбэх спортсменнардаах этибит. Кыргыттарбыт кинилэртэн да хаалсыбыттар этэ Клара Бурдулина, Полина Мурунова, Екатерина Аржакова ити бары баскетбол уонна волейбол оонньообут кыргыттар. Онтон мин Роман Роман Богатыров диэммин Ол сааһым тухары Чөркөөххө үлэлээн-хамсаан кэллим. Тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэбин, учуонай-зоотехниктэн. Онон үлэм барыта сүөһү ортотугар, олоҕум барыта сүөһү ортотугар ааста. Ону сыаналаан буолуо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин. бочуоттаах тыа хаһаайыстыбатыгар бочуоттаах үлэһитэ диэн ыллаах биэрбиттэрэ уонна сылгы иитиитигэр, сүөһү иитиитигэр кылаатын иһин диэн Таатта улууһун бочуоттаах аатын иҥэрбиттэрэ. Онон биһи кылаас ити 20 оҕоттон бу 8 9 эрэ оҕону кэпсээтим, бириэмэ кылгаһынан. Онон итинтэн да иһи түмүк оҥоруоххут дии саныыбын. Биһи кылаас син этэргэ дылы бу Чөркөөх оскуолатын аатын хаан да түһэн биэрбэтэ диэн. Бүтэһиккэ баҕарабын, эһэ бу үөрэммит, үлэлээбит оскуолаҕытын сүрдээх үрдүктүк тутун, кини аатын хаһан даҕаны түһэн биэрбэккэ наар инники кэккэ сылдьыахпыт. Ол курдук холоро мээчиккэ Василий Петрович Толстяков теннис буоллун, баскетбол буоллун, волейбол буоллун улуус сборнайа сылдьыбыт киһи. Ол курдук Клара Гавриловна Бурдулина эмиэ мээчик успуордугар, эмиэ улуус сборнайа сылдьыбыт киһи. Иван Афанасьев Захаркин, оччого Ваня Захаркин улуус сборнайа сылдьан куоракка хайыһарга хаста да киирэн күрэхтэһэн кыайан даҕаны хотторон да тахсыбыттардаах. Фомин Захарова ааттыахха сөп, Митя Боярова ааттыахха сөп, Иэлэ Баллырыы табынаатыах ити сорохторо шахматистар, сорохторо шашистар. Онно сөп успуор бары өттүгэр үрдээх талааннаах кылаас этибит. Та уонна Ото уонна киһи Хаамай этэрэ диэн баар бу Чөркөөх оскуолата Платон Алексеевич Ойуунускай аатын сүгэр буолан, үрдэ улахан эппиэтинэһи сүгэр. Биһи оҕордохпутуттан оннук этибит. Бу Платон Алексеевич Ойуунускай үөрэммит оскуолата диэн. Биһи кино аатын хаһан даҕаны түһэн биэриэ суохтаахпыт диэн. Онон салайтарама биһи үөрэммиппит, онон салайтаран олоххо миэстэбитин булбуппут, онон салайтаран үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онон мин оҕолорго этиэм этэ, бу Платон Алексеевич Ойуунускай үөрэммит оскуолатыгар үөрэммит ыччат, үөрэммит киһи хаһан даҕаны куһаҕаннык охсуллуо суохтаах. Оннук өйө-санаа бу биһи оскуолабыт, оннук өйү-санааны биһи оскуолабыт иитэр. Уонна это Дьон оттон бүтэһиккэ оскуола коллективигэр үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиини баҕарабын. Оҕолор бука баһаалыста үчүгэйдик үөрэнин, төрөөбүт оскуола аатын чиэһин хаһан даҕаны түһэн биэримэҥ.